kubor kam sniu bat kam beman na kelengkari. Kawai ke beriau ke badang khat khandai senam garta kala keno bau men kensi jong kau la bat bor ya ka. Kala itu syaki pulit bau men kensi ula khot yaki banwan kai syayeng jong u sya railway colony Hadaya Basti Delhi bat kumta baro arngut silok kilayelek. Nrei haba kila poi hangtei ulok jong ka ula lek don kam sabar utau men ula ai ras malaya ka bat mar sendep di kala kelon bat syok telot. Bat hakata kapor ula bat bor ya ka bat ula ring video ru balada kaya tu beriu un pelaj pat ba ya ka video. Ka kenhun ki runar kalawan tambor ya wayu beriu bat ya ka lok jong u ha ka yeng sa jong ki ha Southeast Delhi. Baro arngut kila mensau. Ki pulit kila ya kem laingut ki beriu ki badon keti ha ka tei ke jingja. Kat kum ke jing itu ki pulit la ong bau tei urang ba au ba mensau ulayania bat uwei beriu na ka dau ke jing keni peniang kali. Nrei kam hadin kila poi sya ke jing keren penbet. Nrei haka singi ke babut pat ki runar kilawan tambor ya ki yeng jong u bat ki penmi ru ya ka kerteng jong utau beriu ubakiania ha parking lot. Kawai kano hikai ke bahikai haka skul sarkar ha Madhya Pradesh kala ujor syagibor penia skul kumjuru syak tanat puli puthi bahaka por baka plit yau bilor jong ka bandi kalap penban bala pendap daka syabar. Markum tahi kala khot yaki parano hikai banwan pej bat ban sakhilang ya kani. Kham hadien ki pulit ru kilawan poi ha ka skol baga hikai bat kila shim yo bilor ban penlong daga jing tokit ke babnia. Ki pulit ke Mumbai kila yo kem yo wayu beriu uba penyap yala kalok bat ubala lej bread syaklau ya ka met yap. Usagar pawar ula lej ban ujor syaki pulit lakham slam bakalok jong u ka khusya sagar pawar ka jar ngai na la yeng. Nrei hadin balalap ya ka met ka balaput u pawar ula pla badai ma uhi ubala le ya ka ni ka kam ka batrim. Urang ba ubala san pau snem karta ula do ai ala ka jing im tang na ka dau ba u ya khun bat gi nong lute gi bamut ban sim ai ya ka mobile phone jong u. Kani kala ja Delhi. Ki pulit kila yo kem ya laingut ki beriu ki badon keti ban penyap ya u. Kila penyap ya u dak badung dak tari bun sin na syadam. Kitu kilong ki khubor kam sniu bat kam beman na kelengari.